Kaza başkentin kuzeybatı kesiminde bir kentte meydana geldi. İtfaiye şefi uçakta bulunan 3 kişinin kazada öldüğünü bildirmişti. Yangının kontrol altına alınmasının ardından evde yapılan araştırmada da içeride bulunan 3 kişinin de hayatını kaybettiği belirlendi. Amerikan Federal Havacılık İdaresi yetkilileri 2 motorlu uçağın düşmeden önce civardaki küçük bir havaalanına yaklaşmakta olduğunu ifade etmişti. Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu'nun olay yerinde incelemesi sürüyor.